Ẹdo hia si koko. Ẹdo hia si koko, na do gosa. Ẹvbo gamwẹ ọghe Ẹdo, ẹ na khin o. Ẹdo hia si koko, Ẹdo ni rre owa, Ẹdo ni rre ise. Eni wan ẹvbo, kẹgbẹ, kidun, ketẹn, kọse, korhuan, wa ya tota o, ẹvbo gamwẹ ọghe Osa, ẹ na khin o. Wa tie Ẹdo hia rre o, na do gosa. Ẹvbo gamwẹ ọghe Ẹdo ọre nẹ o. Wa ya bo khian o, ne ọ rere, ne ọ ma rere ya fẹ, wa tie iran rre o. Ẹdo ni rre owa kevbe Ẹdo ni rre isi, Ẹdo ni rre Africa, Ẹdo ni rre America, Ẹdo ni rre Canada, Ẹdo ni rre UK, United Kingdom, Ẹdo ni rre London, Ẹdo ni rre Russia, Ẹdo ya fẹ, wa si koko o, ke ikpia kevbe ikhuo, mobọ kevbe mowẹ, ẹghẹ ne a ya gẹ Osanobua, ẹre ọ na khin o. A ghẹ gha fo nẹ, eke ne agbọn yi wẹ re sẹ, u ya ye obọ piọn rẹn, ne u ya gha ẹmwẹ na khare na ne u gha gha uhunmwu otagbọn hia. Ọnii ẹre sẹ, ẹ i re ọghe uwẹ ọkpa, ẹ i re ọghe imẹ ọkpa, ọghe ẹvbo hia nọ. Wẹ i piọn rẹn, ọ gha rriọ vbe ya fẹ na gie ẹre. Ẹhẹn, ẹsẹ a ma piọn rẹn o, u levba sẹ evba vbe a rrie uho ọghe okpọta na tie YouTube. Uho ọghe okpọta na tie YouTube. Wa miẹn eke ne ima na gha vba ye ovba rre vbe evba na tie YouTube. U ya piọn rẹn eke ne iran tie subscribe. Subscribe, ebo ya kha wẹ na mu ẹve, u gele kue yọ wẹ ẹmwẹ otu Ẹdo na ta na, ẹmwẹ Ẹdo na zẹ na, ugamwẹ ọghe Ẹdo na zẹ na, u ye obọ yọ. U ma piọn rẹn ọnii, u ma ye obọ yọ. U gha piọn rẹn ọnii, u ye obọ yọ. Ẹhẹn. Wa gie ima hia fẹ vbe ọdọ na o, ne ọ mieke na vẹ wae, ne ọ ghẹ do ghẹ wi o, ne a vbe gha miẹn ọre do vbe hia fẹfẹfẹ. Osa ya ba ima o, iwinna ne a winna ne ẹvbo ọmwa ẹre na khin o, ẹvbo ugamwẹ ọghe Ẹdo. Wa gia na erhunmwu na mieke na suẹn. Nọyaẹnmwa Osanobua mwa, wẹ sẹ ye ẹdẹ ne ọ gbe, vberriọ ima ladian na ru ima vbe sọe. Amẹ rhọ vbe ẹvbo eso, ovẹn yin uhunmwu vbe ẹvbo eso. Ẹvbo eso ebi vbe ro ne ẹghẹ na, ẹvbo eso ta ẹre da rhie ruẹn kpaegbe. But a kha rre uwẹ ne Osanobua ọkpa hia khin, uhunmwu otagbọn ya fẹ ọkpa ne ọ odaro ruẹ. Wẹ sẹ o, ne ọ vbe rhie ẹghẹ ne ima, katekate ma nẹ do, ne ima vbe ya sikẹ ruẹ, ma vbe ya rẹn ruẹn, ma gha tie ebe ne ọ wanrẹn ruẹn, ma gha ru ẹmwẹ ruẹn, ma gha wa ẹse ruẹ, lahọ wo rhie orhiọn ne ọ wanrẹn ne ọ toro yan mwa. Vbene a ghẹ i ta hẹ, vbene a gha i rhan otọ hẹ, ne ọ la ekhọe ma, ne ọ la uyinmwẹ mwa, ẹdagbọn ya fẹ, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Wa hia bo khian o. Iruẹmwi mwa ọghe ẹdẹnẹ, iruẹmwi ọghe ẹdẹnẹ na. Ubẹghe ebe Joshua, uwẹn ne yan gie, uvin iwe nẹ, eke ne ọ ya nọ sẹ vbọ. Ebe Joshua, uwẹn ne yan gie, uvin iwe nẹ, eke ne a i gbẹn sẹ vbọ. Ẹhẹn, ima tie na o, wa hia danmwehọ ẹmwẹ Osanobua. Joshua, uwẹn ne yan gie, uvin iwe nẹ. Banbanna nian, wẹ mu oho Osanobua ne uwẹ go Osanobua vbe ọghe ẹmwata. Wẹ viọ emwikemwi ne ọ lọghọ wẹ, viọ ẹre ye odẹ rre, ọ ghi re ẹbọ vbe ne a ga nọ o, ọ ghi re emwikemwi ọghe nẹdẹ nọ o, ọ ghi re emwikemwi ọghe orre na nọ o, viọ ẹre ye odẹ rre, ne a ka vbe gberra, ọ gberra nẹ o. Wẹ ghe Nọyaẹnmwa Osanobua ruẹ. Ghẹ ẹmwẹ Osanobua ghẹ dẹnẹ, ẹ na khin ruẹ do. Wẹ ghe Nọyaẹnmwa Osanobua ruẹ. Ẹmwẹ Osanobua na tie na, Osanobua ne ọ fiangbe, ne ọ rhie ẹre ye ima orhiọn, ne ima rẹn ya ga, ẹdagbọn mwa hia fẹfẹfẹ. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ, isẹ. Osanobua ne ọ gie ima rẹn ya ga o, isẹ. Iwaesu ọghe ẹdẹnẹ, iwaesu ọghe ẹdẹnẹ na, ẹre na khin o. Wẹ zẹ Osa ne u ga Osa. Wẹ zẹ Osa ne u ga Osa. Okaro ne ọ rrọọ ọre wẹ ne u zẹ, u zẹ Osa, wẹ Osa ọ wuẹ, Osa, Osa wuẹ, Osa ọ lele, Osa ọ rẹn. U vbe gae, u gae ye egbe hia gae, wẹ zẹ Osa ne u ga Osa, ẹ vbe oho a kha, ẹ uhunmwu otagbọn hia kha, ẹ evba ne ọ gbe ẹvbo a kha, wẹ tobọ uwẹ, wẹ tobọ uwẹ ne ọ ghe mwẹ na, wẹ tobọ uwẹ ne ọ da ehọ na, wẹ tobọ uwẹ ne ọ rhiọrre, wẹ tobọ uwẹ ne ọ tota, wẹ tobọ uwẹ ne ọ mudia, wẹ tobọ uwẹ zẹ Osa ne u ga Osa. A ghi ma ga Osa, a ghi ma zẹ Osa, ẹ o, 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 wẹ mẹ kha, wẹ zẹ Osa ne uwẹ ga Osa. Ẹtọghọ ọmwa vbe he, ẹtọghọ ọdafuẹn, ẹtọghọ ọvbokhan, ẹtọghọ ẹgbẹ wẹ, wẹ tọ wẹ, wẹ zẹ Osa ne u ga Osa. U tobọ ẹre ya yi vbe uwu orhiọn, u tobọ ẹre ru vbe uwu orhiọn, u tobọ ẹre ta vbe uwu unu, wẹ u gha ga Osa, u zẹ Osa, u gha ga Osa. Ẹdẹ nẹ na, ukpo na na la na, ukpo ọgbọn na, wẹ zẹ Osa ne u ga Osa. He? Ivbi Izrẹl, iran lele okpia ni de ghe Joshua. A na do fian ẹzẹ olokun gberra. A ghi fian ẹzẹ gberra, ewinna ne unu ne Osanobua ru vba, a i sẹtin tae. A ghi sẹ ẹvbo na rhie nẹ, ehia na mudia kọkọkọ. Ọ ma he kpẹ iran na suẹn a mianmian Osa. Ọ ma he kpẹ iran na suẹn a ru orukhọ. Ọ ma he kpẹ iran na suẹn a bibi odẹ. Ọ ma he kpẹ iran na la ebiebi. Ọ ma he kpẹ iran na suẹn a ga ẹbọ. Ọ ma he kpẹ iran na suẹn a miẹn imama sẹ. Iran na gha sighe odieke lẹlẹlẹlẹ, ne Osa khare na ru, iyẹn ne ọ mu na agbọn, uhi ne ọ mu na agbọn, iran ma ghi lele ẹre. Ẹ Joshua na tie ivbi Izrẹl, ọ na tie eniwanrẹn ni rre iko, wẹ ne iran gha die iko, ọ na tie eniwanrẹn ikpia, ọ na tie eniwanrẹn ikhuo, ọ na tie avbe ohẹn, ọ na tie avbe agbasiyo, wa la rre. Iran ghi sẹ eke ne ọ ye, ọ na khama iran wẹ, wa do, wa do. Ọ na tokha ọghe ẹvbo iran ma iran, ọ na tokha edegbe iran ma iran, ọ na ye iran rre vbene Osanobua zẹ iran hẹ, ke ẹre Ebraham gha dee, do sẹ egbe Aizik, do sẹ egbe Jekọb, do sẹ egbe ẹghẹ na do viọ iran gha rrie Ijipt, ne iran na ya vbe tie iran vbe odọ nii, ne ọ ghi do miẹn iran fan. Do sẹ egbe Mose, Mose na viọ iran ladian vbe uwu imu, uwu ọviẹn. Ọ na do viọ iran la vbe ẹgbo, ọ na kpolo ẹvbo hia vbe na, ne ọ rre edian, ne ọ rre obọ nii, ọ na viọ iran hia hin odẹ rre, ọ na viọ ivbi Izrẹl wẹ ye otọ. Iran na gha mwẹ ọgbo, iran na gha mwẹ ọgo, iran na gha dagbe, iran na gha damu. Ẹdẹ ghi rrie, iran na mianmian Osa. Joshua na ye iran rre, wa kue ye rre. Wa ye rre ne odẹ, wa ye rre ukpo ne ọ gberra, wa ye rre ukpo ekesuke ne ọ gberra, wa ye rre vbe iyeke ẹzẹ, vbene emwi gha ba sẹ uwa hẹ. Banbanna nian, wa ghi mu egbe, ọ na tama iran wẹẹ, I ghi tama uwa dẹnẹ, wa zẹ ne uwa gha ru vbọ, wa zẹ ne uwa gha ga vbọ. De Osanobua nọ ne uwa wa mudia ga ẹsẹse, deghẹ ẹbọ vbe nọ ne uwa wẹ gha wẹ ẹbọ wa gha ga. Sokpan zẹvbe ọghe irẹn tobọ irẹn, kevbe ẹgbẹe ọre, kevbe igie owa ẹre, kevbe emwa rẹn, kevbe amwẹ ọnrẹn, kevbe ivbi ẹre, kevbe iwinna rẹn, kevbe ẹki ẹre, kevbe ẹfẹ ẹre, zẹvbe ọghe irẹn, iran gha ga Osanobua ne udazi. Ivbi Izrẹl na wẹ iran gha vbe ga Osa, a na wẹ wa ta ẹse. Rhunmwuda wa egbegbe. Emwi wa ka kha ẹghẹ nẹdẹ, wa ma rẹn ga okiekie rre, wa na lele esu, wa na lele ẹbọ. Ẹre na wa dọlegbe ta do wa go Osa. Iran na wẹ iran gha go Osa. Rhunmwuda yọ Osanobua mwa, yọ miẹn ima van, yọ fiangbe mwa. Ẹ, Joshua na khama iran wẹ ẹmwata nọ. Wa gẹghẹ gha Osanobua wa gele ga, wa i ga ọghe orhiọn, wa i ga ọghe ẹmwata. Emwi hia fẹfẹfẹ ne uwa ghi gha ru, Osanobua wa ga. Ọ na wẹ na viọ okuta ne ọ rre evba na mama, ne okuta na gha ro sẹ, wẹ uwa kha ẹre ẹdẹ nẹ na uwa gha go Osa. Ẹdo, Ẹdo, ukpo vbe gba o, Ẹdo, a vbe la ukpo gbọn. Wa gi ma rria ẹre, wa gi ma ra ẹre emwi hia fẹfẹfẹ ne Osa ghi ru ne ima. Ma wẹ Ẹdo isiagbọn, ma wẹ Ẹdo okaro, ma wẹ Ẹdo, Osa ya mu agbọn hẹn, erriọ gele nọ. Deghẹ erriọ nọ, wa i ro vbene Osanobua i ya fiangbe ima hẹ, vbene ọ ya odaro ne ima hẹ, vbene ọ ya rhie ukpa ne ima la hẹ, vbene ọ ya rhie owẹ ye ima otọ hẹ, emwi hia fẹfẹfẹ ne Osa ghi ru, ọ rhie ọba ne ima, ọ rhie enigie ne ima, ọ rhie ẹvbo ne ima, ọ rhie ediọnwere ne ima, ọ rhie ikhuo ne ima, ọ rhie emọ ne ima, ọ rhie ugbo ne ima, ọ rhie ogo ne ima, ọ rhie ẹki ne ima, ọ rhie ẹfe ne ima, ọ rhie irẹnmwi ne ima. Ehia gbae. Sokpan ẹghẹ hia ma miẹn Osa o, ẹghẹ hia ma ma go Osa. Ugbẹn eso ma i gha gele egbe mwa, ugbẹn eso ma i gha ru uhunmwu, a vbe ru uhunmwu ima, ru uhunmwu ima ọ su ima, vberriọ Osanobua ọ su ima. Ugbẹn eso ma i vbe a ga ẹbọ, ugbẹn eso ma i vbe a zẹ ẹbọ o, ugbẹn eso ma i vbe a ga asọn, ugbẹn eso ma i gha gele egbe ima, ugbẹn eso ma i gha ga otu ne ima ye, ugbẹn eso ma i gha ga efe ne ima mwẹ, ugbẹn eso ma i gha ga irẹnmwi ne ima rẹn, ugbẹn eso ma i gha ga agbọn ne ima do sẹ evba. Ẹ na tie wẹ ẹdẹ nẹ na wẹ ukpo ọgbọn na na la na wẹ zẹ ne uwa ga vbọ. Wẹ zẹ ne uwa ga vbọ. I rhie iyobọ nuẹn, I rhie ibude nuẹn, wẹ zẹ Osa, wẹ zẹ Osa, ne u go Osa. Wẹ zẹ Osa, ne u go Osa. Iyobọ ne a rhie nuẹn na khin, wẹ zẹ Osa, ne u go Osa. Ọnii emwi na kha re na, ọnii ọ gha ya ma, ọnii ọ gha ro sẹ, wẹ rẹ I khama ruẹn ẹdẹ nẹ na, Ẹdo na zẹ Osa, na go Osa. A ghe emwi ne ọ lẹga mwa, a ghe emwi ne ọ lẹga mwa, ebiebi kpọlọ gbe vbọ, orukhọ kpọlọ gbe vbọ, ọlọghọmwa kpọlọ gbe vbọ, edighidighi kpọlọ gbe vbọ, amarẹnsẹ kpọlọ gbe vbọ, adeghẹ kpọlọ gbe vbọ. Unu ohoghe kpọlọ gbe vbọ, iwinna esu kpọlọ gbe vbọ, iwinna ebiebi kpọlọ gbe vbọ, agbọn ne ọ lẹga mwa, agbọn ne ọ lẹga mwa, ekherhe ya dẹghe Osanobua vbọ. Rhunmwuda ma ma go Osa sẹ, wẹ go Osa vbe ọghe ẹmwata kevbe ọghe ẹkuata, ebe Joshua wẹn ne yan gie, ke ovbi uwẹ ne ya tie ẹre so ke otọ vbọ, wẹ ya tie ẹre, ghẹ emwi ne Osa khare. Ẹdo, itutu uwa o. Ẹdo, wẹ go Osa, u gha ghe ẹmwata, ọ ghi ikpẹdẹ ọkpa, ọ ghi dekun ọkpa, ọ gha ye esọsi ọkpa, ọ gha ye owa imọlẹ ọkpa, wẹ go Osa vbe ẹgbẹ ruẹ, ẹgbẹ ruẹ, ke tuẹn ni gba tuẹn ni kho, si iran koko ne uwa go Osa. Wẹ go Osa vbe iwinna ruẹn, iwinna ruẹn wa iwinna ne ọ huanrẹn ne ọ gbae. Wẹ winna eke na winna go Osa vba, gie emwa ya dẹghẹ ghe Osa u ga. Wẹ go Osa vbe ẹki ne u do, rhunmwuda ẹki ne u do, ẹki ne ọ huanrẹn nọ, ne ọ huanrẹn, ẹ i ghe bẹbẹ yẹ, ẹ i ghe ebeleku. Wẹ go Osa vbe arriọba ne u ga, uwa arriọba u ga. Ukeke u ya gbẹn emwi, arriọba u ga, a mu igho nuẹn, a mu ẹmwata nuẹn, a mu na ye obọ. Wẹ go Osa vbọ, ọghe ẹmwata, wẹ ya go Osanobua. Wẹ go Osa vbe otu ne u ye, otu ne u ye, otu ne u ye, otu ne u ye, otu ẹvbo nọ o, otu ihọnre nọ o, otu iwinna ruẹn nọ o, otu oseghe nọ o, otu arriọba nọ o, otu ne u ye, wẹ go Osanobua vbọ, ghẹ si ẹe la ebiebi, ghẹ ye ebiebi sẹ hi, ghẹ ye emwi kemwi ya ghan, wa gbẹn Osanobua. Vbe go Osa ka asọn kevbe avan, Ẹdo, ẹdẹ ne ẹ khama mwẹ okpo ọgbọn vbe la na. Ukpọgbọn na la na, owẹ ne u zẹ vbe otọ, ẹmwẹ ne u tama unu, emina ne u mina, iwinna ne u winna, emwi ne u zigho yi, iro ne u zẹ, otu ne u deba, oda ne u ta yi, ne u ta yi, ne u ta yi, ne u a sọsẹ yi, wẹ go saka sọn kevbe avan. Ogia ne erhunmwu. Nọyaẹnmwa Osanobua, erriọ ẹmwẹ ruẹn ma evbo ẹdẹ nẹ ma nẹ do. Vbene u gie mwẹ rre ya kha o, Osanobua ne u gho odua. Uhunmwu ne u gie mwẹ i ta nẹ. Emwi iran ne u rhie ẹre ye Ẹdo orhiọn, ne ima gu wẹ ne Osanobua ne ima ghẹ gie emwikemwi. Lahọ wowo Osanobua, gie sẹ ne ima, gie gba ne ima. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ, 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 isẹ. Ọfumwegbe ọre Nọyaẹnmwa deba uwa o. Ọfumwegbe ọre Nọyaẹnmwa gu uwa rrọọ. Wa hia ne ọ rre ẹre na, wa ya piọn rẹn, wa ya piọn rẹn ighẹ share a wẹ na gha re. Ya piọn rẹn, ne u ya piọn ighẹ subscribe, ọ wẹ ne u mu ẹve. Ne ọ ghẹ do wa vbe a mwẹ ọyẹn, ne ọ vbe a ma. Osanobua deba uwa hia fẹ. Ọ vbe khian iyakhuẹ na de Friday. A vbe de na do te ọghe Are, Are ọghe Ẹdo. U gha do o, do deba mwa. Wa wẹ iran do o, wẹ baba do, wẹ iye do o, wẹ do hia do o, Osa gu uwa rrọọ. Bye bye.